Waut es daut vondoag? Ekj wensch die vondoag eenen scheenen Dach. Hia soo hab wie vondoag wieetvollet Wada. Wie seenen daut Wada, Gott es en Kontroll äwa daut Wada, waut wie haben. Vondoag sie ekj hia soo bie een Pool. Ekj schauf hia un ekj grabbel dan äwa irjent waut un ekj haud hia soo een bät Iesa jefungen. Ooda een Dinkj, waut ekj sea väl wieet räakjnen doo. Un ekj docht äwa, wan ekj well disen Tun hia oprieten, woo schwoa daut noch wada wudd sennen, dise Pools aula utrieten. Ekj kaun daut bloos goanich, daut es bloos too schwoa, ekj kaun daut goanich met de Henj. Un ekj grabbel, woo ekj daut wudd doonen. Un soo, ekj foa doa bie een Trailerkje, wua wie dan een bät soone Dinja bowen haben. Un wie haben uk aul een bät jerät von doa väl mea waut to moaken, om daut leicht moaken. Un soo, fa die, wua dit garbage sent, meist von äwa. Ekj funk doa een bät Iesa. Daut es goot kolt, daut es meist krakjt opp de Iespunkt, soo miene Finjasch woaren veleicht een bät kolt woaren, oba ekj funk doa bloos dit bät Iesa. Un soo, daut sitt nich no Winta waut. Daut bloos een bät roh. Un daut sitt soo, daut wudd to nuscht to brucken sennen. Un daut es uk to nuscht to brucken jewast, oba daut es nu to waut Goodet jemoakt worden. Un nu wan ekj, waut ekj dit Telefon un doa noch soo, ekj wunda, woo daut wudd oabeiden, dit bät. Un ekj schauf hia un daut wia wieetvoll, woo daut schauft. Satan prooft miene Jedanken aun sest waut to haben, dee well haben, ekj saul bloos aun aundre Dinja denkjen, oba ekj grabbel äwa dit Dinkj, daut wia wieetvoll un ekj docht aun soo es daut met ons uk. Un ekj well hia vondoag een bät een Varsch erkjlären en de Bibel. Un oba nu hab wie mol dit seenen. Jie sagen daut groot, ekj proow hia, daut wia väl too schwoa fa mie dän rut to rieten, ekj kaun daut goanich. Nu hab wie mol met dit bät utfinjen. Dit sat wie ons hia soo bloos eefach soo naun. Un dan bät wiet no een Enj han. Un dan riet de Kjäakjel aun. Un daut schauft bloos eefach, dee kjemt doa bloos rut. See, dee kjemt doa bloos fein rut. Daut es goanich, daut daut nu soo schwierich es. Daut brukt een kjlien bät Tiet, oba daut schauft. Soo, un dan es doa buten. Dan näm wie dän aundren. Un soo, wan de Pools hia schon lang jestonen, daut feelt sikj soo, dee sent soo faust jeworden. Un nu well et nich mea. Soo, wie rieten nu dise Stekj bloos gaunz leicht eefach rut. Un wie bodren nich mea met daut. Bloos, daut es eefach een wieetvollet Iesa. Nu näm ekj dän un sent doa buten. Kjeene schwoare Sach jewast. Gaunz leicht, wan ekj daut aundasch haud wult, dan wudd et sennen goot schwierich jewast, nich soo? Un soo es et vondoag. Wie sent uk fa waut beroopen. Wie sent hia soo fa waut Wieetvollet. Oba wie weeten daut välmol nich. Wie wellen foaken aundre Dinja doonen aus wuafäa wie sent. Un dan go wie eene schwoare Tiet derch. Gott well haben, wie sellen Dinja doonen. Un wan wie daut nich doonen, dan go wie foaken eene schwoare Tiet derch. Un ekj well hia soo disen Varsch hia soo mol sajen. Ekj haud miene Bibel aul han, dee woat veleicht een bät naut räajnen, oba daut es dit mol aun de Doonen. Ekj hia daut aul de niee Sort Bibeln, dee sent aul bät aul passa, veleicht uk aul nodra. Soo, wan dise dan naut räajent, dan kjrie ekj de niee. Un oba dan noch, ekj well disen Varsch hia en 2. Korinta Kapitel 5, doa soo Varsch 17 mol läsen. Un dit well ekj vondoag hia soo vejlikjen met waut ekj hia jrod deed. Wie sent fa waut beroopen, un wie wellen foaken daut aundasch doonen aus wuafäa wie beroopen sent, un dan es et soo schwierich. Hia sajcht et, doawäajen, wan wäa en Christus es, dan es hee een niea Mensch. Daut waut hee verhäa wia, es nich mea. Hee es nu waut Nieet. Un dan sajcht et en dän 18., dit kjemt aula von Gott, dee ons derch Christus met sikj selfst veseent haft. Hee haft ons de Oppgow jejäft, Menschen von sien Aunjebott auntoräden, met am veseent to woaren. Aulsoo hia sajcht et nu, hee haft ons de Oppgow jejäft, om Menschen auntoräden. Un veleicht jeit die daut soo, ekj well sajen, daut leet doano, daut wia nich to waut Goodet to brucken, nich soo? Daut leet soo. Oba daut wia nich to waut Goodet to brucken, daut wia to mie halpen, daut ekj mie nich durf to rieten. Veleicht jeit die daut soo, du best to nuscht Goodet to brucken, daut aules waut du deist, daut jlekjt nich, daut es soo schwoa, daut well nich schaufen. Oba du weetst daut nich, daut du de Oppgow hast, waut ekj hia jrod läsen deed. Un dan, wan du daut opp eemol woascht, dan deist daut, dan sitst daut, du best doch to waut Goodet to brucken. Un soo vondoag, wan du uk soo denkjst, du best een vebruktet bät Dinkj, waut to nuscht to brucken es, veleicht sent doa soone, dee haben väl Tiet, entwäda sent em Trakta, ooda dee kjennen nich schaufen un dee sent bloos tus. Oba wan du een niea Mensch best, du de Wadajeburt kloa hast, dan hast du ne Oppgow, Menschen von dit auntoräden un sikj met Gott veseenen to loten. 2. Korinta Kapitel 6, doa soo en Varsch 2 sajcht hee uk een Dinkj, doa sajcht hee, aus de Tiet kjeem, junt jnädich to sennen, hieed ekj junt. Un aus de Dach kjeem, junt to raden, halp ekj junt. Horcht eemol, de aunjenäme Tiet es nu, de Dach, junt to raden, es nu hia. Well wie Menschen gonen von dit aunräden, waut et hia bie sajen deit? Well wie dee gonen aunräden doavon, well wie daut doonen, de Oppgow, dee sajcht, de Oppgow haft hee ons jejäft, Menschen auntoräden von daut Aunjebott, sikj met Gott veseenen to loten. Soo, wan du uk jleefst, du best nuscht to brucken, du best waut to brucken. Nemm daut Wuat Gottes. Spräakj dän Näakjsten Moot too. Saj, hey, hast vondoag de Bibel jeläst, woo deetst du läsen? Hast du waut Goodet bie jefungen, ooda woo deed et? Ekj finj doa emma jieda Dach wada waut Nieet bie, ekj finj doa Moot bie. Well wie daut Wuat Gottes nich henjen loten. Wie sent hia fa ne Uasoak. Wan wie uk jleewen, dee wieda ruren. Een Dach woat hee aun een Prellklompen jeläajen, daut es fa nuscht Goodet to brucken jewast. Oba dan mott wie daut vom Prellklompen raufnämen, dan doa waut von moaken un hia wada waut Goodet. Un krakjt es daut uk. Wie wieren opp een Prellklompen. Nu wia Jesus soo jnädich un daut sajcht, aus de Tiet kjeem ons to raden, rad hee ons. Soo, dee neem ons ut dän Prellklompen rut un muak waut Wundaboaret, waut Goodet von ons. Soo, nu well ekj die Moot moaken, well wie gonen waut doonen. Un wan daut brukt, dan woat een poa Pols stonen, een Pool utrieten un een Video moaken, dan wie Moot moaken. Dan doo daut, kaust seenen, woo ekj daut doo. Bloos well wie mol Moot moaken. Well wie Menschen aunbeeden von dit, sikj loten to veseenen von daut Wuat Gottes. Well wie Menschen Moot moaken. Daut Wuat Gottes es soo väl wieet. Un well wie Menschen doavon aunräden. Well wie dee aunbeeden sikj to veseenen loten met Gott, daut see omkjieren von äare Sind un loten sikj raden. Soo, ekj moak die Moot, daut du woascht aun Oabeit gonen. Na, noch eemol, veleicht hast du disen Schlätel hia jeseenen, veleicht hast du daut nich gaunz jeseenen, oba ekj hab hia een Schlätel. Veleicht wundasch, waut daut deit doa. Dän binj ekj mie aun un dan, wan ekj foa no jan Enj, dan doo ekj daut doa opprollen, dan kjemt hee hinjaraun un dan blift dee fein stiew, kaun ekj eene feine Roll moaken. Soo wie haben Dinja, wua wie kjennen rajcht met oabeiden. Un soo kaust du, wan du daut Wuat Gottes woascht läsen, du woascht daut metdeelen met soone, veleicht licht die daut aun, een Frint auntoräden un sajen, hey, ekj wensch die eenen jesäajenden Dach, ekj hab jebät fa die. Dan woascht du haben eene Endanis jemoakt. Daut kaun waut halpen. Foaken wan daut soo sitt, daut es aules to nuscht to brucken, dan woa wie ieescht mol Gott froagen. Wan wie daut selfst wellen, soo ekj, wan ekj selfst dän Pool well utrieten, wia mie sea schwoa, oba weetst, wan ekj lot mie brucken aus een Jefäs. Wie sent een Jefäs fa Gott. Daut sajcht hia bie, wie sent aus een Jefäs fa Gott. Wan wie ons loten brucken, dit Dinkj auleen kaun nuscht doonen. Dit docht to nuscht, wan et nich wäm haft, wäa daut handlen deit. Krakjt soo sie ekj. Ekj sie to nuscht, wan ekj nich wäm hab, wäa mie handlen deit. Ekj sie ladich, to nuscht to brucken, wan ekj nich lot dän aulmajchtjen Gott lot mie rejieren. Soo dan sie ekj to waut Goodet to brucken. Soo, ekj wensch die vondoag Gottes Säajen un Moot. Wan du nich weetst, waut du woascht doonen, räd mie aun. Du weetst nich, waut du woascht doonen fa Gott. Du weetst nich, waut diene Gow es. Läs hia bie, hia bie woascht du finjen. Oba wan du nich weetst, waut kaun ekj doonen fa Gott? Du jrebbelst veleicht. Woo kaun ekj ieescht waut doonen? Räd mie wellich aun. Ekj jäw die wellich Oabeit opp, en Gruppen to oabeiden, ooda waut emma. Deel daut Wuat Gottes met. Doa sent väle hinja een Heenastaul, irjentwua vestoaken. Ooda veleicht unja een Dak, unja een Bad, waut emma. Ekj hab met soone jerät. Un dee kunnen nich von daut Wuat Gottes hieren. Oba dee hauden daut Phone, wua dee kunnen horchen. Un derch daut kjrieejen dee de Wadajeburt kloa. Weetst waut, du kaust uk doa een Poat von sennen. Räd mie aun, phone mie aun miene Phonenumma 806 401 1197 un ekj beed die aun mettohalpen, wiels wie sellen raden von däm, waut de Tiet es. Na jo, wie kjennen daut nich, oba wie kjennen dee aunräden. Wie kjennen daut Jefäs sennen, wua Gott derch räden deit. Soo, Gott sie met die.